3L, siin Tehnika nädal. Täna vaatame üht võimsat protsessorit Intel i5-4460. Ülevalt vaateaknast näeme protsessorit. Eespool on kirjas protsessori nimi ja illustreerivad pildid. Tagapool on protsessori andmed. Pakendi sees on protsessor, ventilaator, kasutusjuhend ning Inteli logoga kleebis. Inteli i5-4460 neljatuumaline protsessor on LGA 1150 pesaga. Keskmine töötamiskiirus on 3,2 GHz, kuid maksimaalselt võib see saavutada kuni 3,4 GHz. Energiatarve on sellel 84 watti, mis on üsnagi tavaline sellise jõudusega protsessoril. Vahemälu on tal 6 megavaiti ning protsessor toetab kuni 32 giga DDR3 mälu. Kui ma arvutis eriti midagi ei teinud, oli protsessori keskmine temperatuur 36 kraadi ja ventilaator töötas kiiruselt 1200 pööret minutis, kuid kui ma proovisin mängida mõnda nõudlikumat arvutimängu, tõusis temperatuur 40 kraadini ja ventilaator töötas juba kiiruselt 1300 pööret minutis. Protsessor toetab kuni 3 monitori ja keskmine hind on 200 eurot. Pakendis kaasas olev ventilaator on tavakasutajale piisavalt võimas, kuid mõnele nõudlikule mängurile jääb võimsusest väheks. Protsessoril on sisse ehitatud Intel HD 4600 graafikakaart. Sellel on 1,7 gigabaiti videomälu. Maksimaalne resolutsioon läbi HDMI 1.4 liidese on 4096x2304 24 Hz ning läbi VGA liidese on maksimaalne resolutsioon 1920x1260 60 Hz. Protsessor toetab DirectX 11.1 ning OpenGL 4.0. Tavakasutajatele sellest videokaardist piisab, kuid mängurid peavad endale siiski parema videokaardi juurde ostma. Kokkuvõtteks võib öelda, et tegu on ühe väga võimsa protsessoriga. Seda võivad kasutada paljud, mänguritest kuni video- ja fototöötlejateni välja, kuid sellel protsessoril on ka omad miinused. Esiteks ei kannata see väga ülekiirendamist ning selle hind võiks siiski olla mõnevõrra väiksem. Aitäh vaatamast ning kohtumiseni!